Паянтан ачаллӑ ҫемьесем тата ача кӗтекен амӑшӗсем ҫӗнӗ тӳлев илме пултараҫҫӗ. Ҫакӑн пирки Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин федераци пухӑвне яракан ҫырӑвӗпе паллаштарнӑ май пӗлтернӗччӗ. Паянтан сакӑр ҫултан пуҫласа 17 ҫул тултарман ачаллӑ ҫемьесенчен, тӗпренчӗк кӗтекен хӗрарӑмсенчен ҫӗнӗ тӳлевсене илме заявленисем йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ пособие илесси ҫемье тупӑшӗнчен килет. Ҫемьери вӑтам тупӑш кашни ҫын пуҫне регионта палӑртнӑ пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен пысӑк пулмалла мар. Вӑл 9804 тенкӗ. Ҫӗнӗ тӳлевсене илме пултараҫҫӗ. Сакӑр ҫултан пуҫласа 16 ҫулти ачасене пӗччен ҫитӗнтерекен тата суд йышӑнӑвӗпе алимент илекен ашшӗ е амӑшӗ. Тата ҫемьесенче ашшӗ е амӑшӗ ҫук ачасем тата тӑлӑх ачасем. Ҫие юлсан ултӑ эрнерен пуҫласа 12 эрнеччен тухтӑр патне учета тӑнисене те тупӑш пӗчӗк пулсан тӗрев укҫи лекет. Вӗсем ача ҫуратиччен 5207 тенкӗ илме пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн кашни шкул ачине вуншар пин тенкӗ уйӑрса парасси пирки те сӑмах пулнӑччӗ. Ӗнер Владимир Путин халӑха пӑшӑрхантаракан ыйтусене хуравланӑ май ҫак укҫана улттӑ тултарнӑ кашни ачана парассине палӑртрӗ. Вӑл кӑҫал шкула каймасан та. Ҫак тӳлевсене илекенсенчен патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ е пенси фончӗн вырӑнти уйрӑмӗнче заявленисем йышӑнаҫҫӗ.